Halo guys, selamat pagi, selamat beraktivitas. Kegiatan saya kali ini lagi membuat kabel sambungan untuk mesin cuci yang ada di kamar mandi. Nah, ini saya lagi ukur-ukur kabelnya biar pas saat disambung. Nah, kemudian saya potong-potong. Nah, kebetulan barang-barang ini barang bekas, sayang kalau dibuang. Setelah itu, kabelnya saya insulasi. Dan setelah diinsulasi akan segera saya coba. Nah, ini kita coba. Nah, lanjut kita pasang ke mesin cucinya.